Ministru Interiór husu NTL atu hatudu evidénsia no naran membru PNTL ne'ebé tama ba aula laran hodi baku estudante sira. Relasiona ho lamentasaun husi estudante no reitór UNTL kona-ba membru PNTL balun ne'ebé tama to'o aula laran hodi baku estudante sira, bainhira halo atuasaun ba manifestante sira iha tersa semana ne'e. Ministru Interiór husu ba reitór UNTL no estudante sira atu hatudu evidénsia no naran membru PNTL sira ne'ebé mak tama to'o aula laran hodi tiru gás lakrimojéneu no baku estudante sira, nune'e bele prosesa tuir lei. Ne'e ita sei prosesa hotu. Ne'e sei tanba ne'e mak hatudu faktus mai para ita halo investigasaun ba sira. Ba sira. Será que sira, ita investiga ba ita foti medidas ba sira. Mas agora, ita, tanba ne'e mak, ida-ne'e ami sei halo, parte ami-nian ami halo ida-ne'e. Ita husu ba malu hanesan ne'e. Agora ita husu ajuda malu. Ita servisu hamutuk, ne'e ka? Ita servisu hamutuk. Estudante sira mós servisu hamutuk ho ami para atu identifika de'it polísia ne'ebé mak tama iha ne'ebá, sira bele mós fó informasaun ba ami. Dehan katak iha polísia ami hatene nia naran nune'e, ami haree nia nune'e. Tan polísia kona-ba asaun sira naran sei tau iha ne'e. Ne'ebé favór identifika lai, ami haree António, ami haree João mak tama iha ne'ebá. Bele fó-hatene. Mas ami mós husu ba sira, informa lai, António mak tuda kareta ne'e, João mak tuda kareta ne'ebá. Saida? Ida-ne'e mak tuda kareta ne'ebá. Ne'e para ita ajuda malu. Prosesa tuir be regras, regulamentu disiplinár ne'ebé mak polísia ne'e iha. Ya. Ne'e iha. Ya, ne'e iha regras, polísia iha regras hotu ona. Atu bele estabelese. Mas agora husu sira suspeitu sira kuandu ami hetan tuda kareta ne'e, kareta ita tau saida ba sira. Governante ne'e mós husu estudante sira ne'ebé mak halo manifestasaun atu kolabora ho PNTL, hodi identifika ema balun ne'ebé mak tuda kanek membru PNTL no sunu kareta Estadu, hodi submete ba prosesu investigasaun, tanba konsidera komete krime. Agora ita bá depois ita bá tuda bá sunu ema nia kareta. Tuda rahun ema nia kareta. Ida-ne'e ha'u husu ba estudante sira favór ida, mós bele ajuda ami polísia identifika se iha ema ruma, ne'e ka? Se sira koñese ema ruma mak tuda ne'e, favór fó-hatene ami para ami mós bele bá buka ema ne'e, para haluha ema ne'e bá responsabiliza ba ninia atus krime ba nia halo ne'e, ne'e ka? Ne'e mak ita servisu hamutuk ne'e ida-ne'e ka? Loos ka lae? Se lae ne'e ita la servisu hamutuk ne'e. Imi dehan de'it ami baku, mas agora ami-nia ema na'in-rua kanek ami, imi lakohi ajuda para buka tuir ida tuda sira ne'e. Ita prosesa ne'ebé ha'u, ba ha'u, demonstrasaun ne'e, ne'e direitu. Direitu sira-nian. Ne'e iha garante Konstituisaun. Mas ida lori fatuk ona tuda ema kanek, sunu ona uma, sunu ona ema nia kareta, tuda ema nia kareta, ne'e la'ós, ne'e la garante Konstituisaun, ne'e krime. Tanba ne'e ita tenke ajuda malu ba haree ida-ne'e, ne'e ka? Ita ajuda malu para ita tau país ne'e tau ho di'ak. Tuir regras demokrátikas ne'ebé mak iha, ne'e mak di'ak liu ne'ebé. Ha'u dehan ida-ne'e ba estudante sira, sira halo konferénsia de imprensa, ami la'o tuir hela buka hela. Iha manifestasaun loron primeiru ne'ebé hala'o iha segunda ne'e kontra desizaun Parlamentu Nasionál nian kona-ba sosa kareta foun unidade 65 ba deputadu sira, halo alterasaun ba lei pensaun vitalísia no halakon regalias deputadu sira-nian, rezulta kareta rua iha Parlamentu Nasionál vidru rahun, no vidru Universidade Nasionál Timor Lorosa'e nian mós hetan estraga. Husi kareta rua ne'ebé rahun ne'e, ida kareta Uniaun Europeia nian ne'ebé para hela iha arredór Parlamentu Nasionál oin, no ida kareta polísia nian. Aleinde ne'e, husi manifestante na'in-neen ne'ebé monu, no na'in-tolu evakua kedas ba ospitál hodi hetan tratamentu, tanba hetan tuda, no na'in-tolu seluk kona gás lakrimojéneu. Iha manifestasaun loron segundu rezulta kareta Estadu ida hetan sunu, no ema balun hetan kanek todan, hodi hamosu traumátiku iha parte ulun. Lamberto da Silva, Romualdo Neves, GMN.